kwa Yesu. Haina moto wa mbingu napata nuruni kabisa, na nuruni Yesu Mwokozi aliniondoa pori, natunzwa shambani, na sasa kwa kuwa navua la mbingu ninamusalia Mwokozi. Mwokozi aliniondoa porini, natunzwa shambani, na sasa kwa kuwa najua la mbingu manihimazwe, nashiba we, nashiba roho kwa raha ya Mungu, na moto wa mbingu napata kukaa nuruni kabisa we, na nuruni Yesu, nashiba we, haleluya. Haina moto wa mbingu napata kukaa nuruni kabisa.
Imana yacu nimugire ngo haleluya. Naki umuntu gusa wizeye Imana yacu ni uzuvibura kandi akaviburira imigambi ufite kubera imigambi nuko kubera icyo ngicyo turawushutse. Haleluya 6. Yes. Zitumye nongera
ukomeye Mana, turagushima. Data turagushimye, turaguhimbashe data, imbabazi. Hallelujah, Yesu. Kuko uri imbaraga zacu Ariko igihe ma. cyose. Haturi mwami Yesu n'imbere y'amaso yawe, si ukuboko kwawe, Mu izina rya Yesu Kristo. gukomera kwawe. Imana igira neza cyane. Uri uwera wa Isirayeli, Mana izayumva. Asilari deniza asalagira da bizala. Halo. Kandilari asafisa bazalari ara da bizalari ara daga. Nukuri. Ayini zameda da sala vrade Uve bizasa imbaraga kita z'Imana. daga. Uva gukomera Mandalari kw'Imana. ara da bizasa kita da bizasala prada ba. Tegera imbaraga z'Imana. Hawani asakita da bizasa. Tegera imbaraga z'Imana. Veni da satita da bizaya nigro da za. Tutange haleluya. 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 Hallelujah. Haleluya. Programme y'umuhagarikizi irarangiye ubu nyine n'iy'umuvuga butumwa abanje kuja umwuka, hanyuma nitumara dusubize programme ba nyiraso. Amen. Amen. Icyatuzanye kimwe ni ukugira ngo turebe ko hari uw'Imana yobohora ubuzima bwiwe. Mu gihe rero tubihawe tugomba kubikora nk'uko Imana ibishaka. Amen. Asifemere. Icyo cyonyine nicyo cyatuzanye, hanyuma batubwira ijambo ry'Imana risange ibyo Imana yadukoreye. Amen. Amen. Mugitambuka nshuti yanje n'uwi wacu mukozi w'Imana ndakwakiriye. Ni ngaho utaha ariko narakubonye papa. Imana kwakire. Tambuka mada. Wewe nyine ngo prefet tambuka nawe. Tugiye gukora ikintu gikomeye cyane. Namuze natambuke. Numuvuga butumwa natambuke. Tambuka mada. Amen. Hallelujah. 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 Hanyuma tugiye gusenga Imana. Muzamureka icyo Imana iduhaye tuzatugikora wa mwanya ikiduhaye. Amen. Amen. Ko murabona sindi umugabo wo kwica gahunda y'ikanisa. Ndi umurongozi wa njuze ubwira abantu gutica gahunda y'ikanisa. No kwitanguza kuri mikrofone sabihanira abantu cyane. Ariko kubera ko hari icyo Imana ishaka mureke tugikora. Amen. Asifiwe. Tugiye gusenga Imana. Turabuzina nitumara dusenge. Kandi nimumara mwicara abandi. Amen. Amen. Rushika tambuka papa. Ganza tambuka. Bwana asifiwe. Amen. No. Amen. Amen. Uyu mumama yashatse ko ubuzima bwe bubohorwa n'Imana. Nukuvuga ngo cyamuzanye iwe yaje gushaka Imana. Ayo niyo makuru yamuzanye iwe gusa yaje gushaka Imana. Bamwe nababwiye amakuru yiwe. No yababwira hano bamwe hari abatosinzira hari abatoryama. Boza barara barota nabi. Ariko tugiye kubwira Imana ngo Mana kubera ko uyu muntu yashatse kugarukira umubohore. Tuweze Imana icubahiro. Asifiwe. Haleluya! Bwana dutanga haleluya. Atukuzwe. Fata mikrofone dutanga haleluya 8 ubunyine. Dutanga haleluya 8. Hallelujah. Amen. Amen. Je umutima wanje ukundu wabinyakirije. Habe nubwo twobikora Imana ikabikora twarangiza ndayambaje agasenga tugataha. Ta programme kanisa zaba yapfuye. Zave tite de visa na côte de visa. Niba mari batubwira ibisanditswe dukomeze tunezerwe tuje mu ijuru. Amina. Twese Imana icubahiro. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Nta mwirondoro we ngiye gutanga kuko yawuduhaye.
icyo tugiye gukora abakristo bicaye n'abahagaze winginga Imana ubwira Imana ngo dukeneye ko ubuzima bwiwe ububohora. Nimba ari ikiyumbe, nimba ari imikutano, maze kuba mu mikutano nyinshi hano y'abayumbe, nimba ari umusaruro muzaba mugize ukomeye n'uyu muze iyindi apana birya ngo narasambanye ngo nagize umusaruro uruta iyindi yose n'uyu mubyeyi. Amen. Amen. Sarenza nanga kurondogora. Hanyuma tugiye kubyina. Hayagiye gutanga haleluya, tutange za haleluya. Sijya 8. Jewe ndatanga 2, na utange 2, na utange 2, na rushika matange 2. Tube turenesha 8. Nitumara tubyine igisirimba. Muze hakika Mungu. Amen. Amen. Hallelujah. Tuheze Imana icyubahiro. Ndio. Hallelujah. Twongere Bwana asifiwe. Ndio. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya, haleluya. Hallelujah. Twese Imana icyubahiro. Ndio. Twese Imana icyubahiro bageze materaniro twese. Yego. Tambuka nawe wa gatatu. Yego. Gwino. Daraye dezave. Bwana asifiwe sana. Hallelujah, yes. Vangi bizaba bihavuye. Pratique dezave. Tumaraga tu. Bwana asifiwe sana. Amina. Asifiwe milele. Asifiwe sana. Twese Imana icyubahiro. Ndio. Amen. Amina. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Bambye ngo ntange 2 ariko ndarenza. Komeza. Ntange 2 urasubiramo nyuma. Ndasubiramo. Barangije. Ngeze muri gahunda yego. Bwana asifiwe sana. Amina, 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 amina. Reka ntange haro 2. Yego. Izindi ndakuzitanga nyuma zerekeza kuri uyu muvyeyi. Udutambukije nyuma. Bwana asifiwe sana. Amen. Iyo ni indi gahunda ya kabiri. Turabanza ko twakora ino ya mbere. Dukurikiza gahunda neza. Bwana asifiwe sana. Amina. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. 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 Duimana icyubahiro. Ndio. Twese Imana yacu icyubahiro. Shiramo umukungu. Maisha ni maana ni kumtumikia. Haleluya. Naona maisha ni yenye maana, tumikia Mwokozi. Kuishi ni Kristo na kufa faida. Kuishi ni Kristo na kufa faida kwa kila Mkristo wakwe. Nashiba we, nashiba rohoni kwa raha ya Mungu. Na moto mbingu ulimo napata kukaa nuruni kabisa, na nuruni Yesu. Nashiba we, oniwe. Haleluya, na moto mbingu napata we. Haleluya, na nuruni Yesu. Nashiba we, ibazwa Yesu. Aina moto mbingu napata nuruni kabisa, na nuruni Yesu. Mwokozi alini ondoa pori, natunzwa shambani, na sasa pakua navua la mbingu, ninamusalia Mwokozi. Mwokozi alini ondoa porini, natunzwa shambani,
Asante sa kwa kuwa najua la mbingu manihimazwe nashiba we nashiba roho kwa raha ya Mungu na moto wa mbinguni napata kukaa nuruni kabisa we na nuruni Yesu nashiba we haleluya aina moto wa mbinguni napata kukaa nuruni kabisa. Hallelujah, yes.
hanyuma mbabwira ukuntu tugiye gukora. Tugiye gusoza gahunda. Amen. Ibi dukoresheje mu bunyantegeke, ibi nibyo binyembaraga bikomeye. Hanyuma Bwana asifiwe. Hagiye gutambuka umumama umwe, Pastor Nyambegwa. Tambuka wewe, banza uhagarara. Amen. Nyambegwa ni mama w'uyu mumama, niwe mama wiwe. Amen. Amen. Hama papa wiwe ni Seruhanga. Nawe tambuka. Buriya hari ikintu gikomeye tugiye gukora. Amen. Asifiwe. Tambuka uhagarare hariya nkwereke. Ibi bintu Bwana asifiwe, birimo imbaraga z'Imana, kandi hari ihumure ry'Imana ku buzima bwe bugarukira Yesu none. Amen. Seruhanga papa w'uyu mudamu, urahaguruka uraza umuramutse uvuge ngo guhera none ubuzima bwawe ndabubohoye, butandukanye n'ubwo wari ufite muri no minsi heza. Murambabarira ni Umurundi, cyo gituma mwamwumva nankoresha, ariko ntacyo mutamwumva. Amen. Umuramutse uvuge ngo ubuzima bwawe ndabubohoye uhereye uyu munsi, umuvyeyi wawe butandukanye n'ubwo wahoragamo. Numara umuhobe, mama we Nyambegwa nawe araza, cumubarira gutyo nyine nawe. Hama niturangiza, amen, Amen. Duhejeje turaza kuvuza akaruru twese kishimwe, dushima Imana. Asifiwe Baba milele. Amen. Amen. Icyo gikorwa cy'abakristo. Turangiza abantu bane baraja mu mahombi nawe, hari ibyo basozerezayo, babone kugaruka gukomeza amateraniro azabageze. Mubagenda haragendamwo papa wiwe wo mu mwuka no mu mubiri, kandi azamukontorora. Ni wewe tumusigira. Amen. Amen. Indi mikrofone nimutambuke rero, mutambuke. Tambuke mubambere mikrofone. Haguruka madam, haguruka. Kumera Imana amashi. Tubamuhobeye. Kubera ko turi kumwe n'ababyeyi biwe, tugiye gusubizamo iminota 3, nitumara bamujana. Iminota 3, sabune wihute. Mani bamugisha muhanze gusa. Hanyuma kubera ko ari yinjiriyemo, ndavana nawe tusoje iminota 3. Icara kuri ya ntebe yagiye.
bizane. Amen. Nibisumuka nta kibazo. Kandi narababwiye ngo ibisumuka ndakigiranisha ari n'ikindi. cyane. Nayo mu minota kinga Yes. tuisoze. Bwana asifiwe sana. Ka dusengera umuvandimwe nawe kandi turasirimba nyine uko turi batatu hano tugiye gusubiza nk'ubukene turangiza tuje kumva ijambo ry'Imana kugira ngo Imana ikomeze itabare umuvandimwe. Bwana asifiwe sana. Kandi murasenga muvuga ati aya magufu niturangiza tugukuremo igipfunyika cy'umusasi kiri muri ico kirato uzugendana kikugoye Imana igutabare. Iri joro ryo gutabarwa. Ijoro ryo gutabarwa. barakoze abavuye gutamba no gukora umurimo w'Imana. Twavuze ngo turavuga bukeya, ndagira ngo imipango y'umwana w'umuntu yari yapanze, ndagira ngo yashize. Idakika zanje yari yampaye zashize. Urumva jewe nari ndi hano kubw'iyi gahunda, urumva byari bikwiye kuba birangiriye aho ngaho. Amen. Dushimiye Imana kuko Imana yakunze kuko tuba muri uyu mukutano. Kwa furaha tunakusanyika, sikia usikia maneno ya Mungu, na mbinguni karibu na Yesu, tutamshangilia daima. Kwa furaha tunakusanyika, sikia maneno ya Mungu, na mbinguni karibu na Yesu, tutamshangilia daima. Sifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Kuamini pasipo kuona inafaa katika safari
kuchukua tutaka milele daima kuamini pasipo kuona nafaa katika safari siku moja kuchukua tutaka milele daima Yesu Kristo umakazi mzuri kabisa usifiwe Yesu Kristo Bwana nitakuona mbinguni usifiwe Yesu Kristo Mwokozi mzuri kabisa usifiwe Yesu Kristo Bwana nitakuona mbinguni kuamini pasipo kuona nafaa katika safari siku moja atakuchukua tutaka milele daima kuamini pasipo kuona inafaa katika hii safari we siku moja atatuchukua tutaka milele daima sifiwe Yesu Kristo umwokozi mzuri kabisa usifiwe Yesu Kristo Bwana nitakuona mbinguni ai mama yukuniwe komeza kunyobora nangisha muzira yo gukore Nami kuba mwami kubaho gufite kubana ai ndetse n'amashako Hallelujah Nami kuba mwami kuba agufite biteye ubwoba ai ndetse nabasha kugeza no mu rugo ibyiza mbona muri iyi si kwizera naguhorangendera uzira ye nawe kunyanira ndetse no kunyobora amfasha kwinjira kuba mu urugendo mfite rwo kuja mukiza yari naje kandi wakanu musinza wanjye zamuhimbazanye zanezezwa nuko ari we muri iyi si wuzuye umuruho congene icyo hene yaco simerako ariko ubwo zabona ayiwe niringiye
ibihe byose nta yindi Mana ihwanye nawe, uri ibyishimo byacu iteka ryose. Tuzahora tugushima tuvuga imirimo n'ibitangaza bakoze, tuzahora tuvuga aho wadukuye, tuzahora tuvuga urukundo rwawe rwinshi Mwami. Turagushimira umugoroba mwiza uduhaye, turagushimira abashyitsi beza watuzaniye, turagushimira ijambo ryawe ryiza kumva, turagushimira n'iryo tumaze kumva. Ureke rihindura imitima, ureke habeho guhinduka, ureke habeho kumva. Abantu bahindukire bumva ijambo ryawe. Ijambo ryawe rirarema, ijambo ryawe ni ukuri, ijambo ryawe ni umunezero kuri twe. Turagushimira kuko utwumva, turagushimira kuko nta yindi Mana ihwanye nawe. Thank you.